Dewch i weddio. Diolch yn i ti o Dduw, unwaith eto am y fraint o cael dod ger dyfron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti yn gofyn i ti drigarhau wrthym i dywallt dy ysbryd arno. Te'r dim plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy ganu Emyn Rhif 20, a ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr, y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a ddolwn ni. Emyn Rhif 20 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fy'n aluniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal Tachwedd 21. Hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gan ni tra'r ein heisted Emyn Rhif 349, 349. Oh
Mae'n darlleniad o lyfr Genesis, y bedwaredd benod, Genesis penod 4, gan dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac adda a adnabu Efa ei wraig, a hi a feichiogodd ac esgorodd ar Cain ac yddywedodd cefais ŵr gan yr arglwydd, a hi esgorodd eilwaith ar ei frawd ef Abel, ac Abel oedd fugail defaid, ond Cain oedd yn llyfurio'r ddaear. A bu wedi talmoddyddiau i Cain ddwyn o ffrwyth y ddaear offrwm i'r arglwydd, ac Abel yntau a ddig o flaen ffrwyth ei ddefaid ac o'i braster hwynt ar arglwydd a drychodd ar Abel ac ar ei offrwm, ond nid edrychodd efe ar Cain, nac ar ei offrwm ef, a diclonodd Cain yn ddirfawr, fel y syrthiodd ei wynebryd ef. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Cain, paham y llydiaist, a phaham y syrthiodd y wynebryd. Os da y gwneu, oni chei o'r echafiaeth, ac oni wneu yn dda, pechod a orwedd wrth y drws, at y ti hefyd yma i ddymuniad ef, a thi a lywodraethu arno ef. A Cain a ddywedodd wrth Abel ei frawd, ac fel yr oeddent hwy yn y maes, Cain a gododd yn erbyn Abel ei frawd, ac ei lladdodd ef. Ar arglwydd a ddywedodd wrth Cain, mae Abel dy frawd di, yntau a ddywedodd, nisgwn, a'i ceidwad fy mrawd ydw i fi. A dywedodd Duw, beth awn neithost, llef gwaed dy frawd sydd yn gweiddi arna fi o'r ddaear. Ac yr awr hon melltigedig wyt ti o'r ddaear, yr hon agorodd ei safn i dderbyn gwaed y frawd o'th law di. Pan lyfuriech y ddaear, ni chwanega hi roddi ei ffrwyth i ti, gwybiad a chrwydriad fyddi ar y ddaear. Yna dywedodd Cain wrth yr arglwydd, mwy i'w fanwiredd nag y gellir ei faddau. Wele, gyrrais fi heddiw oddi ar wyneb y ddaear, ac oedd wydd di am cuddur, y gwybiad hefyd a chrwydriad fyddaf ar y ddaear, a phwy bynnag am caffo am lladd. A dywedodd yr arglwydd wrtho, am hynny y dielir yn saith yblyg ar bwy bynnag a laddo Cain. Ar arglwydd a sododd nod ar Cain, rhag i neb a'i caffau a'i ladd ef. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dyfron, yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, ac yn dod dim ond oherwydd yr hyn y mae ef wedi wneud trosom, iddo ddod yn ifydd i'r byd yma, ac iddo gymeryd ein cosb arno ef ei hun, iddo gyflawni'r ddeddf yn ein lle. Ac o Dduw, i ni yn diolch i ti fod y fuddugoliaeth yma wedi hennill ar ein rhan ni. Rhywbeth na fydden ni'n gallu wneud, petai tragwyddoldeb gen i mi dal i'r pris, ni byddai gobaith, ond i ni yn llawenhau ac yn diolch am yr efengil sanctaidd, bod ffordd i bechaduriaid derbyn maddeiant i gael heddwch at y di. Ac felly o Dduw, i ni yn dod a'n mawl ger dyfron, yn diolch i ti am yr holl fendithion, yn diolch i ti am yr adegau hynny pan rwyt ti yn agosau ato ni ac yn ein hatgoffa ein bod yn eiddo i ti, ein bod yn blant i ti, ac fod yn heneidiau yn ddiogel hyd dragwyddoldeb. Ac yna pam yr un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn dod ag amheuon ac ofnau, i ni'n gallu edrych tuag at y groes ac yn gweld yr un a dalodd y pris yn llawn ar gyfer ein rhyddid ni. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti, ac yn diolch am yr addewidion dy fod yn ein cysuro ac yn ein harwen ni yn ddyddiol trwy taith bywyd, ac yn gofyn i ti ar y bererindod hon, yn aml yn anodd ac yn aml yn unig ac yn serth ac yn gul, ond yn gwybod y fod ti gyda ni bob cam o'r ffordd, ac yn gofyn am y nerth angenrheidiol i rodio ar hyd y ffordd hon, mewn ffordd sydd yn dy ogoneddu di. Nad ydym yn rhai fydd yn cwyno oherwydd pa mor serth yw'r daith, pa mor anodd, pa mor unig yw'r daith. Ond o Dduw, y byddwn ni yn diolch i ti dy fod gyda ni bob cam o'r ffordd, ac bod hyn yn peri yn bod ein llygaid ar ddiwedd ein taith. Arna ti cael treulio tragwyddoldeb yn dy gwmni di. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni heddi i ddyrchafu'n llygaid tuag at y mynyddoedd, ac i gydnabod mae ohono ti fod yr holl gymorth yn dod, ac yn gofyn i ti rhoi dy nerth ar gyfer yr wythnos hon sydd o'n blaen ni, i fyw mewn ffordd sydd yn dy blesio di. O Dduw, ni yn gofyn i ti i
Arwain ni yn ein haddoliad nawr I agosau at bob yr un ohonom I ddod ac agor llygaid yr rhai sydd yn ddall I weld eu hangen am waredwr. Tywallt ysbryd glân arnom yma ac ar hyd a lled ein gwlad a byddwn ni yn cael clywed am ymweliadau o ddifri ar hyd a lled o wlad hon. Tyrd felly bendithian hoedfa, diogelan hoedfa ni cadw ar ein drwg I ffwrdd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu emyn rhif 484. Dal fi fy niw, dal fi i'r lan, yn enwedig dal fi lle rwy'n wan. Dal fi yn gryf nes mynd I maes o'r byd sy'n llawn o bechod cas. 484 gewn ni sefyll diwch anu.
Bydd ein testyn o lyfr Hebreaid, penod 11 ac adnod 4, adnod sydd yn seiliedig ar y darlleniad o Genesis. Hebreaid 11 adnod 4. Trwy ffydd yr affrymodd Abel I dduw Aberth rhagorach na Chain. Trwy'r hon y cafodd fe dystiolaeth ei fod yn gyfiawn. Gan I dduw ddwyn tystiolaeth i'w roddio nef, a thrwyddi hi y mae fe wedi marw yn llefaru eto. Ac yn sicr, y mae yn llefaru. Os fuodd yno adnod sydd yn llefaru eto, allwn ni ddweud fod hon, mae'n benodol wedi cael ei ddisgrifio fel adnod neu fel hanes cynnar iawn yn hanes y byd sydd dal yn siarad â ni hyd y dydd hwn. Ac yn sicr yn yr oes I ni'n byw ynddi, mae yna lawer o wersi efallai yn fwy addas heddi nag unrhyw adeg arall allan ni ddychmygu. Mae'n anodd yn diwe yn aml I ddirnad ble mae pobl yn sefyll yn ysbrydol. Nawr wrth gwrs, os oes rhywun yn proffesi ac yn dweud ei bod ganddyn nhw dystiolaeth ei bod nhw yn blant I dduw, yna mae yna'r bwynt, ac dim ond pwynt yn fy marn I, ond mae yna le lle chi'n dweud, wel, I ni'n cymryd nhw ac yn meddwl, wel, falle bod yna rhyw waith wedi digwydd. Ond yna'r gobeith bob tro. Ac I chi yn mawr gobeithio pan maen nhw'n tystio bod yna rhywbeth wedi digwydd, ac I chi'n aros I weld. Mae yna obaith yn y galon, mae'r rhain yn proffesi bod nhw wedi credu, ac felly I ni'n aros I weld, ac I ni'n llawenhau, efallai os maen nhw'n dod lan ac yn dweud wrthyn ni, ac mae yna lawenydd, ond mae yna rhyw fath o oedi, neu atal ar y llawenydd llwyr, achos amser a ddengys bob tro. Ond mae'n anodd yn diwe I fedru dirnad ble mae rhai yn sefyll. Mae'n hawdd os yw pobl yn dweud nad ydynt yn credu. Nawr mae hwnna'n rwydd. Ni'n gallu gweithio hwnna mas. Sdim eisiau chi fod yn ddiwynydd. Sdim eisiau chi fod yn Gristion ers degawdau a profiad aruthrol. Os ewch chi i'r gwaith neu'r stryd ac mae rhywun yn dweud anffyddiwr y dwyf, dydw I ddim yn Gristion. Yna fi'n credu allwn ni weithio mas fyna, dydyn nhw ddim. Maen nhw'n dweud I bod nhw ddim, mae bywydau nhw'n tystio I hynny. Nawr fi'n gwybod, falle bydd rhywun yn troi rhywun yn dweud, falle gwrthgiliwr yw ac yna ni'n mynd I ryw ddymderoedd anodd iawn felly. Ond gan amla, pan mae rhywun yn dweud, dwi ddim eisiau credu, yna ni'n gallu dweud, wel, dyw'r rhain ni ddim yn Gristnogion. Mae hwnna'n weddol rhwydd. Mae'n hawdd os oes rhywun yn dilyn crefydd arall. Falle yn yr oes Gristnogol I ni'n byw yn ddi nawr yng Nghymru, mae e'n rhyfedd lle byddai'r rhai hyd yn oed sy'n galw unan yn Gristnogion mewn capeli Cristnogol, tybiwn ni fydd yna ganran fawr yn meddwl byddai crefyddau eraill rhywsut yn diweddu lan mewn rhyw fath o nefoedd ac yn addoli Duw yn rhagwyddoldeb ac bod pawb yn mynd I gyrraedd yr un man yn y diwedd. Credwn ni fydd yna lawer yn meddwl felly. Ond I ni'n gwybod dyw hwnna ddim yn gywir. Y mae gair Duw yn neud hwnna'n gwbl glir. A gwarth ar y sawl sy'n pregethu'r fath beth. Ac mi fydd atebolrwydd am twyllo pobl. Does dim crefydd arall yn arwain i'r nefoedd. I ni'n gwybod hynny, Crist yw'r ffordd, yr unig ffordd, a ffordd Cristnogol, ffordd iachawdwriaeth i'w gael yn ngair Duw a trwy'r arglwydd Iesu Grist. Felly, ni'n gallu dweud hyn, os oes rhywun yn dweud fy mod I yn dilyn rhyw grefydd arall ac yn selog yn hynny o beth, yna ni'n gallu mentro dweud nad ydynt yn Gristnogion, fydden nhw ddim eisiau bod yn Gristnogion ta beth. Ei bod nhw'n dilyn gau ddiwiau ac yn dilyn gau athrawiaeth. Ond mae'n anoddach pan fod pobl yn honni fod yn Gristnogion. Pan mae pobl yn honni ei bod nhw'n dilyn canllawiau Duw. Pan maen nhw'n honni ei bod nhw'n caru Duw, yn ceisio dilyn ei reolau, ei orchmynion, ei ganllawiau, ac gai fentro dweud bod nhw'n mynd i'r capel o dro I dro. Nawr, mae hwnna chydig bach yn anoddach yn diwe. Nawr,
ble maen nhw'n sefyll? Ble mae'r rheini'n sefyll? Be fyddech chi'n dweud? Mae'n anodd dweud ambell waith, yn allanol efallai. O ddydd i ddydd, efallai bod nhw'n reit debyg i ni yr un diddordebau, efallai bod nhw'n licio'r un bwyd â ni. Falle bod nhw'n licio'r un diddordebau ni, yr un chwaraeon â ni, licio dilyn yr un tîm â ni, falle'r bethau yna i gyd. Falle bod nhw'n gwneud yr un gwaith â ni, a maen nhw'n mynd i gapel, falle. A maen nhw'n mynd i gapel yn reit ffyddlon, dim pob syl, ond yn reit ffyddlon. Ac felly, chi'n gwrando ar hyn, maen nhw'n dweud, maen nhw'n bron iawn yn dweud, dwi'n credu yn Niw ac yn yr Arglwydd Iesu Grist. Nawr, ble mae'r un i'n sefyll? Mae'n anodd yn diwe. Petai nhw'n dweud, dwi ddim yn credu, fydd yn hawdd. Fwy o broblem pan maen nhw'n dweud bod nhw'n credu yn Iesu Grist. Ond ambell waith ceir arwyddion lle maent yn amlwg yn mynd yn groes i ganllawiau Duw yn ei air, ac falle bod hwnna'n helpu ni ddirnad a dechrau meddwl efallai bod eisiau fi weddio dros rhain fel y digred yn hytrach na'r credinwyr. Falle bod eisiau fi chwilio dod ar y fengil fwy aml mewn fan hyn, achos dwi ddim yn credu bod rhain wedi deall. Dwi ddim eisiau twyllo nhw i wneud nhw feddwl bod nhw'n iawn a bod blynyddoedd yn mynd heibio. Mae rhaid fi chwilio am gyfle i ddweud wrthyn nhw. Efallai felly, achos bod yna arwyddion nad ydyn nhw'n dilyn canllawiau Duw. Enghraifft, cadw'r Sabath. Lle mae pobl yn gwrthod cadw'r Sabath yn llwyr dim unrhyw fwriad o gwbl i gadw'r Sabath ac yn y blaen. Petai nhw'n defnyddio enw Crist yn rhyfygus, byddech chi'n gwybod, mae yna broblem fan hyn. Rhywbeth fel cadw'r Sabath, neu rhywbeth felly, neu yn byw yn anfoesol, yn agored yn anfoesol. Byddech chi'n gwybod, mae gair Duw yn gwbl glir am hyn. A falle bod yn neud yn haws i ni. Mae yn peri gofid, yn ein gwlad ni, mae yna gymaint o ddirywiad. Ond o'r sawl sydd yn honni rhyw fath o grefydd, a does dim lot o reini ar ôl, faint ohonynt sydd wir yn neiddo'r arglwydd? Dyna'r cwestiwn. Faint o'r rheini? Ac ewn ni yn ddyfnach to, nid y capelwyr, achos maen nhw'n casau'r efengil. Ni'n gwybod hynny? Mae capelwyr yn aml, dim pob un, ond pan yn dod wyneb yn wyneb ar efengil ni'n ffrigethu, i ni'n cael ein cyhuddo fod yn eithafol ac yn galed, ac dydyn nhw ddim yn hoffi ni, a bydden nhw'n dweud pob math o bethau yn erbyn ni. Ni'n gwybod hynny, ni wedi brofi fe, ni'n ei weld e, a mae dal i fod. Ond o'r eglwysi efengyledd, faint sydd wedi deall? Faint sydd wir yn eiddo'r arglwydd? Yr rai sydd gyda'r terminoleg i ni'n ei ddefnyddio. Hanes i'w gael fan hyn am Cain ac Abel, Meibion Addag Efa. Yr oedd y ddau yn debyg iawn, a'r ddau yn dod ag offrwm ger bron Duw. O, dyna grefyddol. Dyna chi dda. Maen nhw'n licio'r pethau. Dyna be byddai Cymru'n dweud fe? Maen nhw'n caru'r pethau. Caru pethau'r arglwydd. Mae'r ddau yn dod ag offrwm ger bron Duw. Plygu lawr ger ei fronau. Ond dyma'r beth sy'n frawychus. Yma un yn cael ei dderbyn a'r llall yn cael ei wrthod. Nag yw hwnna'n codi dychryn arnoch chi? Mae'n codi dychryn arna i, gododd e ddychryn arna i'n paratoi ddwedau na wrthoch chi. Dyw proffes ddim yn ddigon. Dyw fod yn grefyddol ddim yn ddigon. Gewn ni weld o'r gwersi sydd fan hyn. Ni'n gwybod yn cyffwrdd arno fe, a sy'n mae'r amser i fynd i ddymder mawr, ond allwn ni edrych yn gyntaf ar yr Aberth ddiffygiol, yna'n ail Aberth rhagorach ac yn fyr iawn i orffen, Aberth a gadarnhawyd. Wel, yn gyntaf, Aberth ddiffygiol. Gadewch i ni ddisgrifio'r Aberth yma i chi. Pobl crefyddol. Dyma be fi'n gobeithio, ond plith ni fan hyn, ond hefyd efallai'n fwy ar y we. Rhai sy'n gwrando ar y we. Achos dyna chi lle mae'n debygol. Dwi ddim yn gwybod pwy yw'r rhai sy'n gwrando ar y we. Dwi'n bwmpo ambell waith bwmpo mewn i ambell un yn dweud dwi'n bod yn dilyn yr oedfa ac yn y blaen. Ond ar wahân i na, falle dau dwi'n gwybod amdano, dau neu dri, ond yr gweddill dwi ddim yn gwybod. Efallai ymhlith rheini, efallai bod na rhai sydd yn rhyw chwilfrydedd i ffeindio mas mwy, ac maen nhw'n grefyddol. Ac o dro i dro, eisiau gwybod beth sydd gan rhain i ddweud. Gadewch i ni ddweud, mae rhyw fath o sefyllfa felly yw hi. Ac i'r rheini efallai, a hen sicr hefyd yn ein plith ni fan hyn. O
pwy a wir, dydyn ni ddim yn gwybod a yw'r Cymru Efengyledd modern sydd yn dilyn trywydd arall o na byddai'r rheini'n gwrando. Achos efallai dyma lle mae'r hybydd fwyaf. Dwi ddim yn gwybod. Mae'r ysbryd yn gallu peri fod y gair yn cyffwr pwy bynnag sydd ei hangen. Genesis 4, y 5 adnod gynta. Dyma chi ddisgrifiad o'r diffyg yn yr Aberth, ac adda a adnabu Efa i'w wraig, a hi a fe chiogodd, ac esgorodd ar Cain, ac a ddywedodd cefais wr gan yr arglwydd, a hi esgorodd eilwaith ar ei frawd Abel, ac Abel oedd fugail defaid, ond Cain oedd yn llyfurio'r ddeiar, a bu wedi talm o ddyddiau, i Cain ddwyn o ffrwyth y ddeiar offrwm i'r arglwydd. Ac Abel yn tai a ddig o flaen ffrwyth ei ddefaid, ac o'i braster hwynt, a'r arglwydd a drychodd ar Abel ac ar ei offrwm. Ond, sylwch ond, nid edrychodd fe ar Cain, nac ar ei offrwm ef, a dicllonodd Cain yn ddirfawr, fel y syrthiodd ei wynebryd ef. Chi'n gallu dychmygu'r sefyllfa. Y ddau yma'n tyfu fyny. Un yn dilyn chi, falle'r un diddordeb ar y cychwyn, dwi ddim yn gwybod, mae'n anodd dweud yn diwe, ond efallai bod y ddau yn ymwneud â'i gilydd ac yn mwynhau ei gilydd, ac yna falle un yn dilyn, falle'r angen hefyd, angen un i fynd ar hyd y trywydd cnydau, un arall i fynd ar hyd y trywydd cig, a'r defaid, a'r glân, ac falle gwartheg maes o law ac yn y blaen, a ffermio gwahanol ffyrdd. Achos oedd eisiau'r ddoi, does, mae eisiau'r ddoi, mwyn i ni fyw a cael bwyd, cig a llysiau a ffrwythau oedd eisiau'r ddoi. A'r ddoi falle'n arbenigo mewn meysydd gwahanol ac yna'n tyfu fyny felly. A mi fydd yna debygolrwydd teuluol wedi bod yn bresennol, ond personolaethau'n debyg i raddau, ond yn wahanol hefyd. Mae'n hyfedd ond diwe, i chi'n cael o fewn yr un teulu, allwch chi'n cael pob un yn dangos tebygolrwydd, ac eto pob un yn unigolion gyda personoliaeth wahanol. Yr un magwraeth, yr union yr un peth, mor gynnar a hyn yn hanes y byd, y teuluoedd cyntaf yma. Ac eto, ni fyddai pobl yn meddwl llawer am hyn ar yr olwg gyntaf. Y gwahaniaethau yma. Yr oedd Cain, fel i ni'n gweld, ymhell o bethau Duw. Roedd ei galon yn ysbrydol galed. Doedd ddim yn dangos arwyddion o ras o gwbl. Nid oedd yn eiddo i'r arglwydd. Ac fel i ni'n dysgu yn yr adnodau yma, nid oedd Duw yn hapus gyda Cain. All hyn fod heddi gall rhai yn ymddangos yr un peth o crefyddol, y mynychu capel, yn rheolaidd hyd yn oed, ond gall un fod yn y bywyd a'r llall ddim o fewn yr un teulu, ond hefyd o ran ffrindiau a pobl ifanc, ac i chi'n weld yn yr ysgol Sul efallai, yn plant yn tyfu fyny, ac mae'r un diddordebau, maen nhw'n dod yn ffyddlon, achos mae mam a dad yn dweud bod nhw fod i ddod i'r ysgol Sul, maen nhw'n dod, a maen nhw'n falle ar y cychwyn yn fodlon gwisgo fel mae mam a dad yn dweud, ac yna wrth nhw fynd trwy'r harddegau, mae'r syniad rhyfedd yma, mae'r rhai fi wisgo chydig bach mwy fel y byd, dwi ddim eisiau pobl i weld fi'n gwisgo tei, ac felly mae yna rhyw wrthryfel bach felly, a maen nhw'n mynd trwy'r cyfnod yna, ddim eisiau ildio, ond falle bod e ddim yn amlwg ar y funud, falle chi'n meddwl, plant yw plant. A wedyn mae'n dibynnu ar y rhieni, os yw'r rhieni mynnu, na, os dwi'n dweud i ti'n gwisgo tei, ti'n gwisgo tei. A wedyn rhai eraill yn dweud, wel, dwi'n mynd i adael e fynd, wel. Dyna'r lefel efallai, falle dyna'r lefel mae rhai pobl yn dirnad. Ac mae rhai, a dwi ddim yn deall hyn, mae rhai yn dweud, fe ddown nhw rhywbryd. Na, does dim sicrwydd o hynny. Fydd uffern yn llawn o bobl na ddaeth rhywbryd. Does dim y sicrwydd hynny y down nhw bod nhw wedi clywed. I ni'n gallu gweddio a gobeithio ac ni wedi gosod nhw gerbron yr arglwydd ac yn gweddio dros nhw maes o law y dôn di gredu, ond does dim sicrwydd o hynny gan bod nhw wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol. I ni'n gobeithio a trwy ffydd yn gofyn i ddew bydru garog i rhain sydd wedi gwrthod yr efengil. Ond ble'r plant efallai, doedd e ddim yn edrych fod nhw'n wrthryfelgar iawn, ni air Duw, ac yna maen nhw'n mynd i harddegau ac yn tyfu fod yn ei 20
Rhufeiniau, ac efallai dal I ddod, ac efallai I rhai sydd ddim eisiau gwerthryfelan llwyr. Maen nhw dal I fynd i'r capel yn 25 ac yn 30, a maen nhw'n dod, a maen nhw'n edrych lot yn wahanol I neb arall, ond mae yna un efallai wedi credu ar llall ddim. Ond maen nhw'n edrych yr un peth. Efallai bod nhw'n mynd i'r cwrgweddi ambell waith. Sicr ddim yn reoledd, achos dwi ddim yn ddim byd iddyn nhw. Ond ma'n dod ambell waith. Achos dwi'n rhan o'r capel. Mae'n frawychus yn diwe. Dychmygwch y sefyllfa. Ni ddim yn sôn nawr falle am y rhai sydd wedi gwrthryfelan llwyr. A dwi'n eisiau credu yn yw. Ni'n sôn am y rhai sydd yn dod â'i hoffrwm ger bron yr arglwydd yn dod i'r capel. Oedd yn ymddangos bod Cain fel ei fod yn gwneud popeth yn iawn. Fe wythodd hwn yn galed. Bu yn trin y tir. Fe dyfodd ei gnydau. Doedd e ddim yn ddiogyn. Doedd e ddim yn eistedd yna yn neud dim. Doedd e ddim yn gadael i'w frawd neu pobl ddim yn neud yna. Oedd e'n dweud cer di allan fyna. Na I edrych o cnydau. Ac fe nath e hynny. Fe weithiodd e'n galed. Ac yna fe gasglodd e o lafur ei law. Ac fe offrymodd e'r peth ohono ger bron yr arglwydd. Ardderchog. Da iawn ti, Cain. Adnod 3, a bu wedi talmoddyddiau I Cain ddwyn o ffrwyth y ddeiar offrwm i'r arglwydd. Roedd e'n grefyddol. Roedd e'n gapelwr Cymreig fel I ni'n gallu dychmygu. Yn dod â'i ddiolchiadau, ni anghofiodd Cain I ddwyn offrwm ger bron yr arglwydd. Eto, ar y wyneb, mae popeth yn edrych yn iawn. Ond maes o law, fe ddaeth I fod I ni'n gwybod yn angenrheidiol, I ddod ar offrwm o'r cnydau yn rhan o'r gyfrau seremoniol, ac felly gellir dweud, wel, sut I chi'n gallu pwyntio bys fan hyn? Fe ddaeth hwn yn rhan derbyniol o'r gyfraith. Ac mae e'n dod â'i offrwm ger bron Duw. Mae e'n gwneud gweithred grefyddol. Yr oedd disgwyl Aberth neu offrwm ar ôl y cwymp oherwydd pechod, fe gollodd Adda ac Efa gymdeithas a Duw. Ni'n gwybod yr hanes na. Edrychwch yn Genesis reit ar y cychwyn yn y penodau cyntaf. Ac fe ddarllenwn ni pam fod y byd fel mae e heddi oherwydd be ddigwyddodd yno yn Genesis yn y penodau cyntaf. Fe bechodd Adda ac Efa ac o'r eiliad honno fe gollon nhw gymdeithas a Duw. Mae pechod yn rwystyr I gymdeithasu a Duw. Dydyn ni ddim bellach yn rhan o'i deyrnas e. Mae'r cyfan wedi striwio I mae marwolaeth wedi dod I mewn oherwydd pechod. Ac felly mae Aberth yn angenrheidiol I ni ddod I gymdeithas a Duw. Fedrwn ni ddim siarad â Duw heb bod ni'n delio â phechod. Ac yr oedd Aberth mor bwysig. Doedd dim ffordd arall I gallu cyfathrebu gyda Duw. Ond yma mae Cain fel betai'n dod â goffrwm o ddiolch. Mae'n edrych mor dda yn diwe. Mae'n dod â goffrwm o ddiolch yn unig. Mae'n offrwm o gydnabyddiaeth yn unig. Nawr I ni newydd cael gwasanaeth diolchgarwch nos Iau. A sawl, hoffen I wybod, dwi'n yn siŵr faint bellach sydd yn digwydd, ond tybio ni llawer o'r capeli sydd ar ôl wedi cynnal gwasanaethau diolchgarwch ar hyd a lled y wlad. Gyda'r ysgolion. Mae'n digwydd. A beth mae lot yn neud yn y capeli, dydyn ni ddim yn neud o'r reidrwydd, dyw hwn ddim yn anghywir neu'n gywir, tybio ni, ond maen nhw'n dod â'i llysiau, â'i ffrwythau, â'i bwydydd ac yna'n dosbarthu fe. Mae'r ysgolion ni'n neud ni'n dosbarthu fe'r tlodion a pobl sy'n mynd angen. Ac fi na lot o capeli'n gwneud hyn, a mi fydden nhw'n llenwi'r flaen y capel wneud yr edrych yn bert iawn. A dim byd o'i le, os mae felly I chi am I wneud e. Ond, sawl un o'r rheini sydd wedi cynnal gwasanaeth diolchgarwch ac wedi dweud diolch I Dduw am y bwyd, a'r dillad, a'r dŵr, cartrefi. Ewn ni fe cam ymhellach bod ni ddim yn byw mewn gwlad lle mae yna ryfel cyson uwch ein pennau ni. Mae'r pethau yna I gyd yn iawn yn dydyn nhw.
Ac i ni wedi diolch am y pethau yna. A gobeithio ein bod ni'n diolch i Dduw am bob un pryd bwyd. Ond sawl capel mae gwasanaeth diolchgarwch nhw fyddai'n canolbwyntio ar y bwyd i ni'n bita, a'r diod i ni'n yfed, a'r dillad i ni'n ei wisgo. Ac yna'n dod ger bron Duw ac yn dweud diolch iddo, ac eto dydyn nhw ddim yn credu yn yr efengyl, yr arglwydd Iesu Grist, yr ail enedigaeth, a maddeuant pechodau, a maen nhw'n casau clywed y sain hynny, ond maen nhw'n grefyddol, maen nhw'n diolch i Dduw. Sawl un sydd yn gwneud hynny, achos tybiwn ni o ffordd dwi'n ei weld e, dyma'r union broblem roedd Cain yn ei wynebu fan hyn. Fe ddath Cain a'i offrwm o ddiolch i Dduw. Diolch. Mae'n swnio mor dda. Ac mae'n anodd pwyntio bys ato. Ac y mae pobl heddi falle yn hawdd iawn i ni'n gallu gwneud hynny, ond dydym bywydau ni ddim wedi ildio'n llwyr i ben arglwyddiaeth Duw. Nid yr arglwydd yw pen fy mywyd. Nid fe sydd yn arwain fy mywyd yn llwyr. Nid fe i fy ngwaredwr ac fy arglwydd. Ond dwi'n credu mewn Duw. Ac bod Iesu Grist yn fab iddo, a dwi'n mynd i'r capel o dro i dro, a dwi'n mynd amser Pasg a Dolig yn sicr a diolchgarwch, enwedig os ni'n byw yn y wlad, ni'n dod yn diolch ger bron Duw. Ond dyma beth nath Cain. Fe ddath Cain ac offrwm ger bron yr arglwydd, ond fe nath yr arglwydd i wrthod e. Chi ddychmygu llawer petai nhw yn gwrando. Mae trist iawn, dyw pobl ddim yn gwrando, ond petai nhw'n gwrando, allan ni ddychmygu hwn yn gwylltio lot o bobl. Crefyddol o leia. Fi yn cael fy ngwrthod gan Dduw? Dwi'n ddiacon yn y capel, fydden nhw'n dweud. Dwi'n pregethu'n aml yn y pwlpit. Dwi'n athro ysgol Sul ers 20 o flynyddoedd. Dwi'n darllen y Beibl yn aml. Dwi'n gwybod yr ymyned. Dwi'n ei canu nhw. Dwi'n dwlu arnyn nhw. A mae'r tonau Cymraeg mor hyfryd. Lle chi ddychmygu fe? Ac i ni'n cytuno dyn nhw. Mae'r tonau Cymraeg yn hyfryd. Ac mae'r ymyned Cymraeg yw'r gorau yn unrhyw iaith tybiwn ni. Maen nhw'n anhygoel. Fi yn cael fy ngwrthod gan Dduw. Dwi'n rhoi di achosion da, dwi'n helpu'r tlawd. A wedyn, efallai bydden nhw'n dweud hyn, fydde dim gwaith, fydde dim capel yn y pentre, ond i bai amdana i. Dwi wedi rhoi o fy arian, o fy amser. Dwi'n helpu pawb. Sut fedrith Duw wrthod fy offrwm i? Sut na alle fod yn hapus gyda fy mywyd i? Ond ydych chi gallu clywed hynny? I ni'n gwybod siwr o fod, cyn i ni ddod i gredu, mi fydden ni'n siarad yn yr union rhan ffordd. Adnod 5, ond nid, dyma be mae Duw yn dweud yn iair, ond nid ydrychodd fe ar Cain, nac ar ei offrwm ef, a dillionodd Cain yn ddirfawr. Oedd e'n grac. Fel y syrthiodd ei wynebryd e. Falle ni ddychmygu fe. Dwi wedi weld e. Dwi wedi pregethu mewn ambell i le a dwi wedi gweld y wynebryd yn syrthio. Tra fy mod i'n pregethu. A falle bod diffyg gwahoddiad nôl, falle'n dist i'r ffaith. Sa eisiau hwnna am y to. Nath e ddweud o'r pwlpit nad ydw i yn Gristion. Fi. Pwy mae e'n meddwl yw e? Ond y broblem sydd gyda ni fan hyn, fe wel yr arglwydd y galon. Dyna'r wers. Nid fi sydd yn dweud, nid pregethwyr tebyg sydd yn dweud hyn, ond gair Duw. Mae'r arglwydd yn gweld y galon. A fe wel nad oedd ffydd yno. Oedd yr arglwydd yn gweld calon Cain, ac bod e'n grefyddol, bod e'n dod ag offrwm o ddiolch, mae'n gweld does dim ffydd yno. Gwel mae dim ond sioe oedd yr offrwm. Fel dwedais i'n ddiweddar, ticio bocs.
Dyna beth oedd ei grefydd e. Os dwi'n neud hyn a'r llall a ticio pob bocs, yna fe fi Duw yn hapus. A mae pawb yn meddwl fy mod i'n iawn, achos maen nhw'n credu fy mod i'n Gristion. Ac felly dwi wedi ticio'r bocs yna, dwi'n neud y pethau yn ymddangos yn allanol y sioe fawr yma, edrychwch ar yr offrwm. Ac os oes yna digon o gyfoeth gan rhywun, mae'r offrwm yn fawr. Dyma'n effeithio nhw rhyw lawer, ond maen nhw'n dod ag offrwm fawr, edrychwch arno fi. Edrychwch ar beth dwi wedi rhoi i'r achos, i'r arglwydd. Dwi'n grefyddol. Ond yr oedd yn weithred cnawdol. Beth wnaeth Cain oedd ymdrech i blesio Duw i bwynt. Mae'n anodd i ddweud y gwir, ond siwr o fod, oedd e ddim yn poeni rhyw lawer am y peth, siwr o fod. Ond oedd e'n gwybod, mae eisiau fi wneud hyn, felly fe na e. Ond mae'n llawn balchder. Crefydd deiarol, cnawdol balch oedd ganddo. A phan welodd ni dderbyniwyd ei offrwm o fe ath e'n flin, fe syrthiodd ei wynebryd adnod 6 ar arglwydd a ddywedodd o'r Cain, pa ham y lludiaist a pha ham y syrthio dy wynebryd, nid oedd Cain wedi gweld ei bechod. Dyna beth sydd oedd raidd y broblem. Doedd Cain ddim wedi deall. Doedd e ddim wedi gweld ei bechod. Ni welodd yr angen i ddod ag Aberth oherwydd ei bechod. Dyna'r broblem. Mae rhai yn dweud, wel, oedd Abel wedi lladd oen ac oedd gwaed wedi lifo ac yn y blaen. Pidwch y ffoeni am y pethau yna am y tro, achos allwch chi edrych ar sawl peth, ond y peth pwysicaf yn hyn, doedd Cain ddim wedi gweld ei bechod. Sym os pa fath o Aberth a wnaeth e. Doedd e ddim wedi gweld ei bechod. Doedd pechod ddim yn gymaint o broblem iddo. Oedd e'n grefyddol yn dod â diolch i Dduw am bwyd a dillad a diod ac yn y blaen. Dyna beth nath Cain, diolch i ti Dduw, a mae'n beth da bod yn neud. Sa'n ni'n dweud bod yn anghywir, ond dyw hwnna ddim hanner digon. Mae rhaid i chi ddeall beth yw y broblem. I ni wastad yn gorfod diolch i Dduw bob dydd. Peidiwch yn neud yn ystod y gwasanaeth diolchgarwch yn unig. Newch e bob dydd o'ch oes pan ych chi'n deffro yn y bore ac yn gweld y haul yn tywynnu. Diolchwch iddo pan ych chi'n cael eich brecwas, eich cynnoch te a'ch swper. Diolchwch iddo, dwedwch gras bwyd bob pryd. Mae y mor bwysig i ddiolch i Dduw am ei holl drigareddau deiarol. Wrth gwrs bod hwnna'n bwysig, ond dyw hwnna ddim yn gwneud chi'n Gristion. Dall unrhyw un wneud hynny. Mae Cristnogaeth yn fwy na hynny. Doedd Cain ddim wedi gweld difrifoldeb ei gyflwr. Oedd e'n meddwl, mae'n ddigon da i mi ddod fel hyn at Duw. Fy niolchiadau. O, chi clywed rai heddi. Dwi'n gwneud fy ngorau. Dwi'n cydnabod Duw. Ond pan ych chi'n pregethu am bechod, dwi'n nhw wir ddim yn licio fe. A falle lle mae'n arwydd yw pan ych chi'n pregethu am bechod y mywyd y Cristion, dwi'n nhw ddim yn licio fe. Falle hwnna un o fwy. Achos wedyn maen nhw'n gweld mae yna broblem fan hyn. Dwi'n caru'r pethau i chi newydd ddweud sy'n bechod. A mae'n achosi dryswch iddyn nhw. Ac felly mae'n ein nhw'n flin. Ni welodd Cain ei bechod, ni welodd trwy lygad ffydd yr arglwydd Iesu Grist. Welodd Cain mo Iesu Grist naddo. Welodd em ohono fe. Dwi'n dod a diolch i ti Dduw am y bwyd sy'n gen i. Plygodd ei ben siwr o fod. Oedd e'n grefyddol. Ond doedd dim gras ar waith yn ei enaid. Ac mae solaw fe ddath yn amlwg. Fe ddath ffrwyth. Dyma'r broblem. Pa mae yna broffes, fe fydd ffrwyth. Sim cwestiwn am hynny. Os oes gwirth iachawdwriaeth wedi digwydd yn yr enaid, fe fydd sancteiddrwydd. Achos mae'n wirth. Mae'n wirth o Dduw. Mae hedyn sancteiddrwydd yn yr enaid. Fe fydd hwnna'n blyguro. Fe fydd yn wahanu o'r byd. Fe fyddwn ni methu, wrth gwrs, ond fe welwch chi arwyddion ffrwyth yr ysbryd glân. Fe fyddwch chi'n ei weld e. A pan i chi ddim yn ei weld e, fe welwch chi hynny maes o law hefyd. A pan mae yna dim ond proffes ymhen amser, hwyr neu hwyrach, fe ddaw i'r wyneb. I rai, maen nhw'n mynd i'r capel, a mae bywydau yn breifa tu fas i'r capel, sneb callach. Ond yn y capel, maen nhw'n edrych fel pawb arall, ond mae bywydau nhw'n llawn fydolrwydd tu fas i'r capel.
Ond sa'n ni'n gweld hynny. Ond maes o law fe welwn ni fe. Dyma beth ddigwyddodd fan hyn. Nawr wrth gwrs, dydyn ni ddim yn dweud bod pawb yn mynd i wneud beth nath Cain. Achos mae'n eithafol iawn. Ond fe ddath i'r amlwg, adnod 8, a Chain a ddywedodd oedd Abel i frawd. Ac fel yr oedd e'n twy yn y maes, Cain a gododd yn erbyn Abel ei frawd ac a'i lladdodd ef. Oedd e mor flin. Oedd e'n cysau'r efengil. Ac fe laddodd e. Fe ddath e'r wyneb. Dath beth oedd yn ei galon e yn amlwg. Ond ydy hwnna'n wir? Ni'n gweld pobl, sawl gwaith dwi wedi clywed pobl yn dweud, wel, fe gafodd ymhlentyn i achub pan yn ifanc iawn ac yna i fedyddio yn 12, dod yn aelod ac yna, wel, chi'n gwybod be mae fel pan maen nhw'n 16, maen nhw'n dechrau eisiau yfed a partio a canu pop a yr holl beth yma, cyngherddau ac yna, fi'n gwybod, maen nhw wedi mynd nawr ys blynyddoedd, ond fe ddaw e nôl. Beth? Nôl i be? Sut ych chi'n gwybod? Beth ni'n gweld fan hyn, crefyddol yn y magwraeth, tyfu fyny, dod ag offrwm o ddiolch efallai ambell waith, falle yn dangos rhyw gynesrwydd ambell waith, ac yn ei gweddi fach o ddiolch i Dduw am beth bynnag oedd e, ond yna mae'r byd yn dod mewn. Ac y mae'r ffrwythau i weld, mae'r sil yn mynd allan trwy'r ffenest, mae'r safonau yn gostwng, ac mae bydolrwydd yn dod i fewn, a beth sydd yn digwydd, mae'r ffrwyth i weld maes o law. Gwrthododd Duw Aberth offrwm Cain. O, byddwch ofalus. Chi, pobl grefyddol, byddwch ofalus. Yn mynd ymlaen yn gloi'r Aberth rhagorach yma, trwy ffydd. Yr offrymodd Abel i Dduw Aberth rhagorach na Chain, trwy yr hon y cafodd e fe dystiolaeth ei fod yn gyfiawn, gan i Dduw ddwy'n dystiolaeth i'w roddio nef, a thrwyddi hi y mae fe wedi marw yn llefaru eto. O, mae e mor wahanol, ond eto gyd oedd yn swnio mor debyg. Oedd yn neud synwyr yn doedd. Yr oedd Cain yn dod â ffrwyth ei waith o'r cnydau ac offrymu ger bron Duw. A felly mae Abel sydd yn gweithio gydag anifeiliaid a defaid yn dod â'r cyntaf anedig ac yn ei laddau ger bron Duw. A mae'n eson mae'r un yn dod â'r cnydau, un yn dod ag anifail. Ac felly chi'n meddwl, ond maen nhw mor wahanol. Yr oedd gras ar waith y mywyd Abel, yr oedd llaw Duw yn amlwg ar Abel, nid crefydd allanol oedd ar waith fan hyn, nid cnawdol ydoedd. Yma fe welir gwir grefydd, yr oedd yn addoliad ysbrydol. Yr oedd Aberth Abel, ac efallai, tynnu ni ffwrdd o'r Aberth am eiliad, yr oedd ei galon e, dyma le ni'n anelu amdano, yr oedd ei galon e'n addoli Duw. Yr oedd Abel wedi deall y broblem, yr oedd wedi dilyn yn gyntaf canllawiau Duw, ac arweiniad ysbrydol Duw, ac fe ddangosodd ei fuddod ger bron Duw, ac fe ddath e yn y modd cywir. Beth nath e? A berthodd e oen ger ei fron. Ond hyn oedd tu ôl y cyfan oedd cyflwr yr enaid. Yr oedd Abel wedi gweld ei fod yn bechadur. Dyma sydd wrth wraidd y cyfan. Nid oedd calon Cain yn iawn ger bron Duw, ond yr oedd Abel wedi gweld ei bechod. Yr oedd yr ysbryd glân wedi agor llygaid enaid Abel, ond ni agorwyd llygaid enaid Cain. Fe wel nad oedd un modd i ddelio a'i bechod yn ei nerth ei hun. Oedd wedi deall e? Sut fedra i ddelio â fy mhechod? Nid oedd cydnabyddiaeth a diolch yn ddigon, oedd e'n gwybod hynny pan oedd yn dod ger bron Duw. Tybio ni fydda Abel yn un a oedd yn diolch i Dduw yn ddyddiol yn ei fywyd e pob dydd, ac falle mewn ambell i achlysur arall arbennig, ac felly mae hwnna'n iawn, mae hwnna yno drwy'r amser. Ond i Cain, dyma be nath e, fe ddath e ag offrwm o ddiolch, a dyna fe gariau i mlaen gyda fy mywyd o fydolrwydd. Ond i Abel roedd e'n fwy, roedd rhaid oedd cael taliad am ei bechod, am ei droseddau, rhaid oedd cosbi pechod, a dyma beth nath Abel, fe laddodd e'r oen, fe aberthodd e'r oen. Fe dalwyd y pristo am ei bechod, dyma oedd y ffordd.
Edrychodd Abel trwy ffydd ymlaen at dyfodiad Iesu Grist. Dyma beth oedd e'n ei. Oedd e trwy ras wedi cael golwg ar y dydd y daw Iesu Grist. Yr oedd yn edrych ymlaen. Dyna i'r holl Hen Testament. Mae'r holl Hen Testament yn edrych at dyfodiad Crist. Y byddai Iesu Grist yn mynd fel oen i'r lladdfa yn ei le. Y byddai Crist yn teulu ei waed. Y byddai ffynon yn cael ei hagor ar fryn Calfaria. Mwyn iddo fod yn gyfiawn ger bron y tad, rhaid iddo cael cyfiawnder un gwell nag e, a thrwy ffydd a faint oedden nhw'n ei deall ar y pryd hynny, dydyn ni ddim yn gwybod, ond ni'n gwybod un peth roedden nhw'n deall digon. Digon i achub yr enaid. Trwy ffydd roedd yn edrych ymlaen, mae un yn dod. Yn Genesis 3:15 mae Crist yn cael ei bregethu. Roedd e wedi ddeall e. Roedd e'n gwybod, mae un yn mynd i ddod sydd yn mynd i farw drostai. Mae waed yn mynd i deunu ar y groes. Mae ffynon yn mynd i cael ei hagor fy mwyn i. Ac roedd e'n edrych ymlaen at yr un a fyddai'n cyflawni'r ddeddf yn ei le fe. Oedd e ddim yn gallu. Roedd e'n bechadur. Ac felly trwy ffydd fe dderbyniodd o gyfiawnder Crist. I beffeithwyr, Philippiaid 3:9, ac ymceir ynddo heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Rhufeiniaid 3:22 ymlaen, sef cyfiawnder Duw, yr hwn sydd trwy ffydd. Ni'n ail dweud yn dydyn ni. Sut yw pobl ddim yn gallu credu'r pethau yma? Mae'n anhygoel. Ac yn dweud bod nhw'n grefyddol, mae yma yng ngair Duw. Trwy ffydd Iesu Grist, i bawb ac ar bawb a gredant, canys nid oes gwahaniaeth, o blegyd pawb a bechasant, ac ydynt yn ôl am agoniant Duw, a hwy wedi cyfiawnhau yn rhad trwy ei rasef, trwy'r prynedigau sydd yng Nghrist Iesu. Yr hwn a osodo Duw yn iawn, trwy ffydd yn ei waed i ddangos ei gyfiawnder trwy faddeuant pechodau a wneithid o'r blaen trwy ddioddefgarwch Duw. I ddangos ei gyfiawnder. Y pryd hwn, fel y byddai fe yn gyfiawn, ac yn cyfiawnhau y neb sydd o ffydd Iesu. Rhai yn yr Hen Testament. Oedd yn edrych ymlaen at ei ddefodiad. Dyma oedd yn ei obeithio. Gobaith sicr a chadarn, y byddai'n cael ei dderbyn yng Nghrist, byddai'r tad yn fodlon a'i Aberth, yr oedd Abel wedi dod at Dduw yn y modd y gyfynwyd iddo, ac yr oedd Duw y tad yn fodlon. Gyda'i Aberth e. Mae mor bell o lawer heddiw yn diwedd. Llawer heddi sydd yn dyfeisio ei ffyrdd ei hunain, yn penderfynu sut y mae dod at Dduw. Sawl un sydd wedi penderfynu, maen nhw wedi gwneud rhyw athrawiaeth lan i hunan, a maen nhw'n dweud hyn, dyma be dwi'n ei gredu. Ar sail beth. Ar sail beth. Ac yna mae'r rhai diwynyddion yn dweud, wel, allai ddim dychmygu hwnna wedi digwydd, hwnna ddim yn bosib. Ac felly maen nhw'n dweud, wel, felly mae rhaid i ni geisio moderneiddio'r gair, a fi'n credu mai dyma'r wers. A maen nhw'n dod lan gyda rhyw athrawiaeth o rywle. Maen nhw'n dyfeisio ffordd o gyrraedd Duw. Ond y mae Duw wedi dweud wrthym yn barod fod y ffordd wedi hagor i ni. Mae'r angen am waith gras, gwaith o ddifri. Mae'r angen am rodd o ffydd, nid eich ffydd o gredu, mae rhaid i chi dderbyn ffydd o ddifri. Dyma be gafodd Abel. Yr oedd gwaith o ddifri wedi digwydd yng nghalon Abel. Fe welodd ei bechod, ac oedd angen cosbi. Ac fe aberthodd oen, ac yn edrych ymlaen trwy ffydd at yr un oen, dynam, fyddai'n cael ei ladd drosto. Dyma chi rhywun sydd wedi deall ac yn fer iawn, yn drydydd, yr Aberth a gadarnhawyd. Dyma chi gadarnhad, os fuodd na. Trwy ffydd yr offrymodd Abel i Dduw Aberth rhagorach na Chain, trwy'r hon y cafodd fe dystiolaeth. Fe gafodd Abel dystiolaeth ei fod yn gyfiawn, gan i Dduw ddwyn tystiolaeth i'w roddion a thrwyddi hi y mae fe wedi marw yn llefaru eto. Gelwyr yma yn Hebreaid
11 adnod 4, felly yn y Testament Newydd, blynyddoedd, cannoedd o flynyddoedd ar ôl bywyd Abel. Yng ngair Duw, cafwyd tystiolaeth gan Dduw ei fod yn gyfiawn. Y mae hwn wedi deall, y mae'n eiddo i mi. Yr oedd Duw wedi ei wneud yn eglur i Cain, ni wedi cael hwnna yn yr ysgrythur, fe wnaeth Duw yn eglur i Cain, gymaint felly bod Cain yn flin, fe wnaeth yn glir i Cain, mae Aberth Abel oedd yr un a dderbyniodd. Nawr sut gallen ni wedi bod? Wel, mae'n anodd dweud yn Duw, beth oedd yn gallu digwydd, gallai fod tân wedi dod lawr ar Aberth Abel. Falle, dydyn ni ddim yn gwybod. Ond byddai wedi bod yn amlwg, roedd Cain yn gwybod nad oedd ei offrwm yn ddigonol. Oedd e'n gwybod na. Ac fod un Abel yn dderbyniol ac yn rhagorach. A cymaint roedd e mor glir fod Cain yn genfigennus. Ond nid yw hyn mor gyffredin. Nid yw pobl crefyddol gan amla yn hoffi'r saint. Maent yn cymeryd yn erbyn y sawl sydd yn eiddo'r arglwydd. Ni'n ni weld yn dydyn ni. Dwi'n cofio, dwi wedi dweud y stori yma. Falle rhyw ddwrnod fydd y person yn gwrando, dwi ddim yn gwybod, ond newydd ddod i gredu, rhai wythnosau, gwmpas pan o'n i'n ddeunaw, mewn rhoi rhyw tractiau allan a rhyw faes y Steddfod. Ac mi roi rhywbeth rhyfedd am y peth, achos ddwedes i ddim pwy o'n i. A fe ddwedodd rhywbeth wrth yn y sgwrs o tua 2 funud, dim yn hir iawn. Pwy i chi? Oedd fel petai yn gwybod pwy o'n i, ond dwi'n gwybod sut oedd e'n gwybod pwy o'n i, a dwedes i pwy oedd yr enw i. Eich tad chi ysgrifennodd yr emyn Great is the Gospel. Ac oedd e'n ffyrnig. Pa hawl sydd ganddo fe i ysgrifennu emyn i Bantyfedwen? Pa hawl sydd ganddo fe ysgrifennu emyn fel yna? Ac roedd hwn yn poeri, yn gynddeiriog ac yn wyllgacwn gyda fi. Ac o'n i'n sefyll na, ac o'n i'n gwybod o be oedd hwn yn dod. O'n i'n rhoi gwahoddiad i'r cwrdd. Dwedes i ddim byd. Ac roedd e mor grac. Roedd hwn yn grefyddol, roedd e'n gwybod i emynau, roedd e'n gwybod bod yn had wedi ysgrifennu emyn. Sut oedd e'n gwybod hynny, dwi ddim yn gwybod. Ac roedd e'n gwybod yr enw'r dôn, ac roedd e'n flin. Tybiwn ni bod e ddim yn licio'r efengil. Siwr o fod. Ond nid yw yn digwydd. Dyna beth oedd yn digwydd i'r Phariseiaid, roedd yn casau Iesu Grist, y pobl fwyaf crefyddol o'r byd i gyd. Achos roedd ei berffeithrwydd ei sancteiddrwydd yn dangos ei rhagrydd a'i pechod. Dyna'r broblem. Mae yna rhywbeth am y Cristion sydd yn rhodio gyda'r arglwydd. Mae yna rhyw oleuni, a dyn nhw ddim yn mynd allan o'i ffordd i ni rwy'n teimlo'n anghyffyrddus, ond dyn nhw ddim yn licio, achos mae'n rhoi rhyw ansicrwydd i chi'n meddwl bod chi'n well na ni a rhyw siarad fel hyn, dyn nhw ddim yn mynd i ddeall. Ond mae'n naturiol ond yw e. Mae yna rhywbeth fel hyn, roedd Cain yn cysau Abel. Rwy fi'n grefyddol a ti'n grefyddol, mae Duw di hoffi'n ti a beth am i'n fi, ac roedd e'n grac. Cymaint felly fe laddodd Abel. Ond dyma beth sy'n hyfryd. Tystia'r arglwydd eto fod Abel yn ysbrydol, yn un o deyrnas yr arglwydd. Fe wna hyn ar ôl ei farw. Ar ôl iddo gael ei ladd gan ei frawd, mae e'n dal yn siarad. Matthew 23, adnod 35. Fel y delo arno chwi yr holl waed cyfiawn arall llyngwyd ar y ddaear. O waed Abel gyfiawn hyd waed Zacharias fab Baracheias. Yr hwn a ddaswch rhwng y deml a'r allor. Mae yna dystiolaeth fyna yn Hebreaid hefyd. Mae Abel yn cael ei alw gan yr arglwydd Iesu Grist, gan awdur Hebreaid, gan Paul, yn dweud, mae Abel yn un cyfiawn, dyw Cain ddim. Fe dystiodd am gyfiawnder Abel. Ac fe fuodd yn ffyddlon i'w arglwydd, ond yr oedd Abel yn ffyddlon hyd ei anadl olaf. Yr oedd yn barod colli ei einioes. Dyna chi ffrwyth. Dyna chi gariad at ei Dduw.
mor wahanol i Cain. Dyna esiampl i ni heddi, fel ydoedd yn ystod ei fywyd, ei farw, yn ystod dyddiau Crist, a'r Hebreaid ac hyd heddi. Y mae'n dal i siarad â ni, o na fyddai ffydd felly gennym ni. O na fyddwn ni'n neud yn siŵr mai nid crefyddol yn unig ydyn ni. O na fyddwn ni'n neud yn siŵr mai nid dim ond efengylaidd i ni, ond ein bod wedi gweld ein pechod, ac fod gwaith gras yr arglwydd wedi bod ar waith yn ein calonau ni, ac ein bod ein calonau ni'n crefydd ni nid yn sioe, ond mae gwaith o ddifri ydyw, ac ein bod wedi bod at yr Aberth. Dyna beth mae'n siarad. Dyma mae dal yn siarad â ni, ewch at y groes, ewch at yr Aberth, dewch yn ostyngedig, ac os ych chi ddim yn gallu dod ydych o ddiw graslon byd drigarog i'm agor llygaid fe enaid i fi weld fe angen am Grist, gwnewch hynny, mae hwnna'n ddechrau, achos os ofynnwch iddo fe agor eich llygaid i weld eich pechod, yna dyna'r man cychwyn, dyna'r man fwyaf bwysig, dyna be gafodd Abel, fe welodd ei bechod, ac o fyna i ni'n gweddio am yr golwg o Grist. Mae'r un a fi farw ar y groes, trosom ni. Cymerodd ein cosb yn ein lle. Ac ein bod yn derbyn ffydd i bwyso arno fe. Trwy ffydd, yr offrymodd Abel i Dduw Aberth rhagorach na Chain. Trwy'r hon y cafodd e fe dystiolaeth ei fod yn gyfiawn. Gan i Dduw ddwy'n tystiolaeth i'w roddio nef, a thrwyddi hi y mae e fe wedi marw yn llefaru eto. Gadewch i ni weddio. O, ni'n diolch i ti o Dduw am yr Aberth a fi ar y groes, ac yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gweddio fi na rai, yn dod at droed y groes hyd yn oed heddi, ac yn edifarhau o'i crefydd, o'i balchder, o'i gweithredoedd da, o'r holl bethau ni'n ymfalchio ynddynt, ac yn cyffesu'r cyfan, ac yn dod yn waglaw at droed y groes, ac yn derbyn yr golchiad a'r maddeuant a'r heddwch sydd i'w gael yng Nghrist Iesu. Tyrd gweithio ni'n plith i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 525, 525 o'r flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. 525 gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth